mubanze mugaruke tugiye gusenga. Abari bahagaze hano mwese mugaruke tugiye gusenga. No kuko iri kanisa rifite inguni zine. Abantu batatu baba kabahagarara hariya, abandi batatu hariya, abandi hariya. Niturangiza dusenge mu kwizera. Ufite kwizera tubwire Imana ngo wazanye icyifuzo kigoye. Muntegere neza. Bwana Yesu asifiwe. Twongere kandi Bwana Yesu asifiwe. Ufite icyifuzo agiranye iminsi kimugoye cyamuzengereje, aha yabona kuko hari abandi bo mukubitiramo. Imana yo mu ijuru umufashe ntagisubiraneyo. None gareka dusabe batatu hariya, abandi batatu hariya, batatu hariya, abandi hariya. Amaze ucuranga iyo baze papa. Nugeza saa 12 zuzuye, hasigaye iminota nk'icenda. Sindinda kuguhagarika nawe ugumuharebe ngaho ucuranga papa. Kurya abapasiteri bataramiye Imana bagatinda mu gitaramo ni igitangaza. Sinarinzi kuko twari uyu mwanya tuzina gutya pasiteri Sami yayoboye. Ni ukuri mbonye kuko ukwiwe. Amen. Lelo kita. No ngiye gutangaza hari 17. Semeni haleluya. Kandi yego umutima wambwiye ngizo za haleluya. Bwana siwe sana. Amen. Tuzitera muri kiriya kirere cya Minembwe. Tubwire Imana ngo twanza agasuzuguro ka kindege kagisegeti. Amen. Imana mu ijuru kore igitangaza. Asante. Haleluya. Narentegereye abana mu Minembwe. Utabana bariko bataka. Ngo mari umugabo ngaravuga ngo tumaze imyaka 9 turi mu ntambara. Ni ukuri kose nzafukiye buke nanjye umugore w'umubarira kandi ukuri kuko Imana. Ko murakina Turacagenda. Ko murase turacagenda neza. Cyangwa se mwagize ngo umugabo wo kugenda karukira hariya. Yashise no kuko Imana. Amen. Muzamubwira se ngo tubabwira ibigwi mu gitaramo se hano mu gitaramo tubabwira ibigwi by'igitaramo no gukora ku Imana. Ariko ibindi ni vie privé turabisanga. Bwana Sweza. Ukuri kose natekereje. Kandi umuhungu muri mu Rwanda arambwira ngo pata. Kuko suko arambwira ngo wagize ubwoba. Cyageze gute? Yari ko nyandikira n'ijoro. Ndamubwira ngo maze gukura n'imbaraga zarashize. Maze gukura n'imbaraga zarashize. Umufure wegeze kuturasa umutwe w'umunyindo. Arasafare ngo ayirase. Ariko banabonye burengera ibeza. Umuhungu yamatubwira aho twari tujyanye. Aravuga ngo ariko umuhungu umufure arashefare neza. Mufunga imbunda sura twumve. Twa tumushomboza gusa arasa. Ariko yirasa nk'umusazi. Cyari umunyindo. Ariko yikoroga ngo turange usare twa tukanezezwa nuko ayirasa. Tukagira ngo yakomeza kuza twumve gusa ukuntu ariko ayirasa neza. Yari gitangaza. Semen haleluya. Yari yitwa ngo ni Rayimo ndamuzi yari umuhungu w'ashumuni. Semen haleluya. Tugiye gutangaza hariya tuzitwerere bene wacu bari hariya. Imana ikuro karagasuzuma. Niturangiza nari bivugiye ko uyu muhungu aracuranga. Semen haleluya. Papa. Reka tubaza turiki. Urasura ucuranga uti noneho uracuranga iyo base kuko pastor yabivuze numara use n'uzamutse ubuke wongezemo nka dutatu cyangwa se tune ube kuwihuta. Reka ntange hano 17. Semen haleluya. Hallelujah. Haleluya. Haleluya.
neza turagushimiye kuko uri Imana itabara aho tutagera uzuhagera k'Imana uri umuremyi wa byose kubera kuko uzubera hose icyarimwe Imana uri umuhanyi w'ubugingo nubwo dutaramye uri tunezerewe umutunzi w'imbabazi ariko hari abandi mwabibana era kitama aya masaha barashonje kandi bari ku misozi kurira ngo tibuca nizo bituma twese ngo tibwira Mana y'umurenge ariko turasaba ubutabazi bw'Imana Mana y'imbaraga n'ubushobozi n'imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu zagutazira ngushire hejuru muri ibyo nabyo ngo sinzi uko ubigenza kandi sinzi n'uko ubikora turagutaramira ariko icoza kugira ngo kumutima edema kita izina ry'Umwami Yesu yawe mu bikari kugira ngo kumutima uzabane nawe abateza bino bibazo bacobore bacike intege amaboko yabo atetebuke imbaraga zabo zishire n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu urakoze uri izingiro zacu uri imbaraga zacu bene wacu bari hari abagubwe neza bagira amahoro mu mutekano w'imisozi miremire baryana basizire bahiga bahinguke batembere bagubwe neza bagira amahoro mu izina rya Yesu tanga amahoro muri mwembe tanga musada tanga amahoro muri wapato kandi imbaraga z'Imana izina rya Yesu Kristo wa Nazareti umuco w'Imana urakoze kwa umuco w'Imana muri se kandi ukabuganshije izina rya Yesu Kristo urakoze icyubahiro kibi cyawe kuko uri Imana izava kandi igakora reka amaboko y'abanza atentebuke ashyira imbaraga imigambi ibi yose tsindwe ibahoteremo kandi babona imbaraga z'Imana kureza kw'Imana bisubire mu Amerika babona ikirara watekereje amenya ko kwase hariho byinshi aricuza aja kwase yakimbabazi ise agakira ibyishimo byinshi